Mau lihat tema di hita, mau lihat tema di forum adat Tarobo apa di Tikion. Meragam do ulau pada daton di halak kita Batak. Memang uputa si jolu-jolu tubuh nama lo mah jalan bijak. Ale terkadang memang akka ulaun ni pada daton arung do najarang di ulahon. Dan binoto alanya materi mang diskusita apa artikion ima mangalap ari dohot pataru situtungon dua judul alai biasa naon sada ulaon sada kegiatan do di naon apa artiki jadi tu dia sebetulnya on berlakuan patar situ tungan do mangal arion denggamma tapasaha tunar sumberta asana sida patorak kotuhita jadi asa taparroahon jala taparate homma anggiat botutu boi tapar siajari jala tak sanahon di parungurut ta siganu pari mau lihat mah partikanon pasatai mah tu bidang adat. Tema horas mari kita para deputa Raja Silesa Bogor Solo Turpuk Nemar Hoja Kusinala Hina Bolak. Horas. Obar tu materi nang di pasahat nyawat ketua umum tanah kininganinon ima mangalap ari do pataru situtungon. Ya, pataru situtungon. Di Habu Abang, aturan society ta tu materion jumbolo bajolo di paturak kami rangkaian-rangkaian ni di nama ulahon aka adat na Magalua. Jadi on rangkaian ni adat na Magalua doon. Mangalua arong doon ro manuruk-nuruk madapoton hula-hulana sona mengaku salah dan itu ditipkin na manuruk-nurugon holan manuruk-nuruk sabing di pasahak mata songon patu joloni ima sobbani uhum sobbani adat nasida ale dangan undo kepastian sadi hari ro nasida manggarar adat na omate sada kalau menurut saja murni kalau nama menurut asa bui marsitopotan dohot mangulahon akka madohoti akka paradaton narong di pihak ni paranak do di pihak ni berburu nangpe skop nageleng ate ima jadi manurut murni murni kalau nama menurut dan dihatai do polison ima na manggarar adat napa dua hon arong manuruk-nuruk langsung dihatai di son ima dina manggarar adat manang ulaun manggarar adat ate boleh tema di hamu amanami nunga tekas di paturak kami di son lau maita muse tu materi ima mangalap ari do pataran situ tungon molo mangalap ari do pataran situ tungon on rangkaian ni
Nau mangulahon manuruk-nuruk dalam rangkaian ate. Rangkaian ni ima na manuruk-nuruk, naung mangulahon manuruk-nuruk. Detik kita manuruk-nurugon, mardalam madisos sudi ima upa sake hujur, uka harbangan, raja huta, dohot, pagi hutihut. Ate, jadi dung Mariana kon ima keluargaon direncana homa naeng manggaran adat. Ale dung Mariana kon dah didokom maun sulang-sulang pahoppo. Ya, pasahat sulang-sulang pahoppo. Ya, dokumon pasahat sulang-sulang pahoppo. Alana memang non gabi pahoppo na itu nadi pangasakon. Itu nadi juluan non. Ya, kalau nunggu balgalos pahoppo itu na pasahaton. Ima guarna tersongon sulang-sulang. Batu ni sulang. Dang sinamot guarna, orang salah ita. Dang dia aku ni sinamot. Dang. Male, batu ni sulang. Orang salah dah? Ya. Itu guarna. Jadi si kopahoppo itu non. Nah, pasahaton, molo nung ngabui pasahaton, alay molo sebui dope dana dope minimal siopau dope yopa. Nolo itu si patah pasahaton sulang-sulang pahopin dan haida pahopui. Itu salah. Apa konteks si ulang pasahasa pahoppo harus pahopui do na ditonjol. Si kondisi itu sudah pahopui. On pasahat sulang-sulang pahoppi dai dan haida pahoppo isi. Nga salah be ate. Asiding gata boto. Terlebih di hitabok para deputa Raja Silesa mengasolo turpuk namor huja silalahina bolak narong di provinsi Nor molo sulang-sulang pahoppo sikot di sido sir-sir pahoppui. Aido nodalan manoba hula-hulaino. Tema kan ya. Jadi sebut dia perdalanna didapoton majolo parjolo hula-hulaun. Pabor sakat. Naneng rona sida. Manggara radat. Didokum masulang-sulang pahoppo. Ate. Dung dapot tiki sada partikian nalehet now adong kesepakatan antara nih pihak di hula-hulaut dohot barburana pasahat sulang-sulang pahoppon tetunuan diundang ma akka si undangonna so dia dokoron ni para nagon naneng pasatu sulang-sulang pahopon manggokona kadongat tubuna do donga sahutana do ali-alina judul nai dokoma naeng mangalap ari dohot pataru situtungon hu bagasni hula-hulai. Itu dah nang salah. Oh berarti sulang-sulang pahoppo itu to terus itu to atur itu sialak. Sore nang pihak hula-hulon manggokot donga tubuna donga sahutana do akka hula-hulana muladong dari kondisi dan polarai si hula-hula teh halaki nama donga tubuma do donga sahutana do ale-ale ate kalau sarupa do napataru nama ngalap arion
dohot na fatwa marfusib hampir sarupa ate ale ngatabi dahon judul nei ido ate ido komma di hari hasaon tanggal hasaon nengro parborota mangalap ari dohot pataru si tutungon imat tong gokon molo adong gokon ni nabang gokon soni berarti pikirata sulang-sulang pahopo ate amang ate asita boto iya songoni mbak nah dung dapo tiki nalehet naung adong mar sitomuar hatani hula-hula dohot parborona naing ro pasahaton sulang-sulang pahopon tentu mangara di Bima molo pihak ni para anak mabuan tulu-tulu si pangaron matong tulu-tulu si pangaron na jagar na bersaudara ate doon akka lan nasing dinalaho madapat todok tua takasan masudihon buhama na yung madapat to hula-hula na so ni nang hula-hula tentu mangarade marasida mangarade ima marhe para dehot dek kesi mudur-udur dek kesi tiyo-tiyo ya dung soni masuk mbak pihak para nagon tu bagas ni hula-hula na ate dan pola benakin mardalan ima sakit hujur buka harbangan raja huta do payutihun alana ngamar dalat tikina manurut dorogi ngwe badalam bedang pola betung mardalam beso nate saya kasta boto ya dung maratur be parhudul Roma para nagino pasato tudu-tudu panganon mendapoton hula-hulana di pasahat mbak dung di pasahat dibalos hula-hula ima do dekke si mudururu de konsi tiyo marsi panganon mbak sonda somal tu nama milang tangiang para anak mbak ada dari sini dan naro jalan dari sini dapat topahon ate ya dosai marsi panganon tentu mari sema hula-hula taringon turu-turu si panganon nam di pasana kingani takasma dialusi para nagon ya turu-turu si panganon ni ima turu-turu si panganon nagabe surung-surung ni hula-hula surung-surung doda nggak salah surung-surung molo ita po para deputara nya sila isa mga solo tupok na marhoja ko sila lahina bolak molo pe surung-surung tajalo surung-surung ale paulagotta do tunasida ima tahuaninon parhabirang dangiro namar ngingi tunasida ima songon jabar gaorgota ate jabar gaorgota lana perburutan tunasida ido nang tahasa malhon jalan nang taulahon molo kita para deputara ja sila sabungan marulaon di Provinsi Bantanon khususnya di Tangerang Rayaon mengataulahon molo jabarino jabar surung-surung tajalo inon surung-surung alai tapasahat do tu perburuta ima jabar gaorgota jalan mengataulahon ni dosai acara inon masih siapa Sona somal, sona namar husim. Saru kan itu namar husim, gitu. Dong inon dihatai ma di sinon tersongon sobani adat sobani uhum. Dang sinamot dah, orang salah dah. Dang sinamot sobani adat sobani uhum naga songon batu di sulang ni pahopuna. Batu di sulang. Dan itu tutunu angin nungadong dos niroha
keluar nilainya sian paranaki dan itu gimana kini mengalap ari pabuahon jadi mau mengalap ari somal naon di hutani paranak do siulaon darong di son alap jual taruh jual latih ale artinya di hutani paranak siulaon Roma hula-hula mendapatkan nasida ate duk soni laos asa adong sitio pun di hula-hulaon narang si manuhor aka kelengkapan itu pestai dan itu isarana manuhor boras narang si buanonna manuhor deken narang si hula-hula si buanonna manuhor ulus paropani nion aka pahopunon dan itu imag warna pataru situtungon langsung disima di pasahat ima nasongon sebahagian sian batu di sulanginon ima sobani ada sobani humilau sisino di pasahat asadong sitio poni hula-hulai narikot tu pestai ido istilahnya pataru situtungon dawartina ipataru asa itutung dak soriat yang kita mengerti horinon secara gramatika ate ale talapati mai secara terminologi manang secara leksikal kusido pengatus ate mangalap ari do pataru situtungon unang tarti honon secara gramatikal mau tarti hodon non gabe lari do artine inon mangalap ari ayah hari holo hayalap karena itu ombar semangat tusi mulai semangat tusi kata-kata istilah paradaton di Tawatak diartikan untuk secara gramatikal gabe lari do makna mengalap ari masa ari alap ari kan nggak lihat debata mulai Senin sampai Senin kembali kan itu minggu Senin terus pataru situ tuon asitu tuh gitu daku silau artinya pengertian molom angalap ari artinya pabuah tu hula-hulai iari hasaum tanggal hasaon ibu lekasaon raja nami romahami patupon nami manian raja nami ima songon sulang-sulang pahopu pasaton manggohi adat nami pasato sobani ada sobani humin ada gitu itu lasisi mah digokon hula-hulai dung di adong kesepakatan teringot balgani batu disulangi ya di pataru nasida mah las di sima di lean tu hula-hulai asadong sitio pon di hula-hulai di siulauni ido warna pataru situtungon nah perdalanda dang pola dao songon namar husipi dang pola dao ate cuma dang arupa tua hata alana kan isikan dong ada pahopu ido kan dang arupa tua hata betong langsung nama tong inon jadi di haroro nami raja nami songon nama ngalap ari manian do pataru situtungon mau do surat nah olah ido hata isi udah hatai nemar patuhata manian dangarong betong isiron dagido inu kan molo ulon pesta ujuk dagido isido marlaku inon ido tahap okan na potong kompas tu studion jadi istilah ipe terasing songona ulau na normatif ate jadi udah kena kira ini rangkaian on ima rangkaian ni ulau na mangalua doon mangalua dong di pataru misalnya si pataru si buah-buah mana istilahnya ihuri-ihuri na pataru si buah-buah do gitu bawa nang raja nasida boru ni parboru
Yudo tiba bisa muse do manuruk-nuruk kan itu doang. Anak kini kan ini nama nuruk-nurugi, adong nama nuruk-nuruk murni, adong nama nuruk-nuruk langsung diuduti dohot. Nah ya batu pahon Manggaran adat nagok. Ima aleon rangkaianna narohiado para nagon mendapat kula-kulana holan manuruk-nuruk saping. Domari anakon direncana homa Manggaran adat. Didok ma pasahat sulang-sulang pahok tuh. Ade. Jadi ison hula-hulai asing di ulus sampai tua para diomna do ulus pahopu. Tu pahopu ima ulus paropa. Nah, cara pasahat ulus paropaon arung dua. Sejolo do manang siap pudi. Dan gitu mulu da anak do bi. Ya sejolo ale mulu nungga. Terbelga siap pudi pedang pola masalah dan jadi masalah. Udang dok kamar-kamarkan na mangulahon siap pudi dan pola jadi masalah. Dan gitu. Mulu sejolo siap pudi dengan ada ketentuan ini. Nah, ada ketentuan tidak masahaton ulus mulaga biru sejulu biru kan biru tasoni mara amang teh na di patorak kami dan pola gajang holan istilah-istilah itu jadi molodong pokok do jojo tu kita di hari hasaon rapi dah bah nang mendapat kula-hulai mangalap hari do patarusik tumon dah tinggal berarti neng pasal sulah bopo meloro gokon ni pihak parboruinon hula-hulainon manggok kita kebetulan sekolah sahutana manandungan tumuna iari hasaon ibulak kasaon nang ro parboruta mangalap hari do patarusik tumon berarti mata moto oh neng majalo sudah pahok puma ape hasul toron atau tabo totong dah gitu ayo na perlu ate amang ate imara nabo di patorak kami dan pola gajang ale nata besongoni ate tungadong na orang takas di panorangion namion partikiano di pasar tami tuhamu aka amanami butima ya ada kan itu tuh sakok-sakok berbeda di Kasih urusi punya untuk. kan nanti akhir ya Jangan masuk ini. Kau mana sakot dari aku? tin nama ulau ni sakok-sakok ay ulun Nih. itu apa kan udah ya Jadi mau lihat mah dia mata guru oh udah Kini nggak dipato orang. Songon apa sahat sulang-sulang pahop. Oh, kumma. Bolo napa sahat sulang-sulang pahopon merdela do beson ulus pasam. terus Dohot merdela do beson suya pangnopati. terus Tersoni mah. ya mau lihat Pak dari itu jadi ombak kelebihan nih ada Batagon bahwa nomor pestai walaupun ya nak konon nomor pesta nama yang mengeluarkan biaya yang berpesta itu adalah orang tuanya bahasa sulam-sulam pahop bukan pahop itu orang kan pahop nah tuan odo kan nah tuan orang nah tuan opung nah dan itu kalau berdok do sasitong na Manggaran na tuan odo niyo alia dong pahop prison omma di pangasakon dan gitu sasitong na sarupa do ulo biasa merdalan titi marakup merdalan ulus pasabu merdalan suhia pangnaopat todoan pada dayon berdalan semua biasa alai jangan dong ulus sadari itu undangan non undangan non sulang-sulang pahopo adong ulos sadari mereka mon dari parek kelijol mahita teh Saja belum ini narwana. holar ido asing na ate
Jadi molo hita manuturi dangar ulo sadari ate tori tegas dulu taroko dangar ulo sadari pas itu ada tonggi dong nah lana kemula dong kulo datai ate jadi setekas ate nah sudi mardalan do prosedur adat biasa mardalan ale tabbo manon ulus ima tu pahoppo ulus pahoppa ate sudi mardalan ulus pasamot ulus sapetua sudi suihap pangnopati mardalan ate emang ate Yang lain molo uluson, molo 5 mapahupo, berarti 5 maulusi. jadi sama orang ate ya molo uluson molo buyon saran khusus buru sada maulus Oh, khusus bawa sada maulus unang ipadomu bawa do buru-buru ipasada ulusi molo. molo bui molo misalnya na pasal sulam-sulam popon ada anak na bawa ada anak boruna na gitu sada ulusi baik kula hulai unang manian sada ulus na mariboto ay na mariboto deti ya molo bui su diulusi dan gitu ale pare kelejol ma Oh, pare kelejol ma so pare ino ido sada iya dah jarang masuk sada-sada sama ale molo bui unang sada ulus tu bawa do buru-buru alana bawa do buru-buru na marito don kan itu ale molo khusus bawa pada rumah ada khusus buru pada rumah ada itu teh dong memang udah Satabi saotik olah di narasumber nami Oh. makin nungadong acara kelanjutan ni nama dua tu manuruk-nuruk. iya Adong do di si istilah sebelum diulang ulah panuruk-nurukon ikazolo gararon do sakeh hujur dohot ada anu nakis nau pati keharbangan Allah Raja Huta dorong Pak Ikut nau sukun oh molo sakeh hujur ise majalo Oh. pangiuti ise majalo oh tar nau paton hui ise iya mapiaknya mulate sama ni mak mulate jadi molo suka harbangan dan gitu Raja Huta dapur Raja Huta parhutai Raja Huta Allah dong dibuka harbangan or cupa mahita ima nama kujur ka gitu ya ulu balang itu ase sakke honor orang saya tempat tong sumber itu ya Raja Huta tongku raja huta ya macam ka Huta umat tong ka Huta Sakutai itu kan ada struktur di sana Huta dan gitu Satpam ya baru molo Raja Huta asadong deking na masuk da tua-tua di Huta imat tong isin na di tuahon misalnya molo ite son ketua STM mah nion da gitu umat tong ino ngani baru pangihut-ihut tu paribanda tu paribani na mangalap buru pangihut buru nang mango kada no paribanda anak ida buruna manang ado ngabangna paribanda nang mangoli da gitu level boru iya kari do nai suruh lului mo jolo lului hidu ini do keberadaan dia ia pakai utihut marang spionase nama mata-matai oh nah orang iya tu boru apa si buka harbangan daun daun na perasa huta do iya dosa ke hujur struktur ni huta itu ikan Allah itu ay molo buru di perjabu ikan dan belum tentu ijabu inon ihuta ibarat tinggal nah jelas nah kita mau buka harbangan kan par huta itu Allah itu dulu sakit hujur dah gitu kalau na sengoro tu tong jujur dah gitu asih lagi patomon isakil ilem aja na nama dua orang juli kan nah Pajugogo do yo. iya pajologogo Budi uhum. mengalipat tok gajang mengasakup botohon Budi uhum. iya Jadi si batomo do si hujuron. iyo Ina sakit hujur atau. iyo sakit hujur iyo parani no roho hutana mioni takko kami jadi sesitong na sada haila bulut don di sakit hujuri ala na bui mago si kutana ada gitu
do suka harbanganon. Jago naro orang to. Abjago naron. Bui buka harbanganna. Ada paling Iya. Ay, do siya do patulugugot. Iya, udah gitu. Tetunangin narong do kelebihan ni naron na mga luahonon. Asa bui dilewati ka ima tahapan-tahapan na kiningan Ay, ni. nasulo takyan ni luas mga duwan niya. Ada bui do. Alana mo nga hak di na buru na ni. Mulai huta. punta lo naro. Iya. Dati ma. Iya. Adong do be. Mulunong nga manurut atong songoni pasahat sulang pahopo ditikira pasaton mangalap ani do pataros itu tungonon unang betong tajalo betong upa suka harbangan sake hujur upa tua dohot pangihutihut ate unang betong tajalo di siya lana tikina manurugi nunga mardala ni unang ito kumpuhala no kita no semangat tu si ru ni paradaton ate adong dabe hira-hira adong dabe siap kita ngabe tar ira mah awam bolo bang udah apa saraon na yuk langsung non Luar kapala Dang rong si sake wujud. hindi no tunga biasa manjalaw pasake hujuro na tong do suka harbangan do pangihut-ihut dagi do terus ni mate mulai ate mak jadi na perlu si sosial pangatusyota istilah ni para datonon bahwa ini semuanya agak asing tabigi langka tabigi padahal itu apa artina jalan mau kita pe neng disuruh mengulah manang manuturi kasih ulah sonon nggak tahu to bahata nggak dong bahata ate jadi ngasal tapadok kope mangalap arin ayah harus mangalap arion tabu kita patorang patarus itu tuh ayah harus patarus itu tuh ngonon udah mangarti nion mau nunggu dong istilah sonon omah be itu ate jadi gabe pangajari mahita tu akka nahumaliang ta ido deba tujuan ni kantor sekretariat tahun asa seorang sian inganat tahun imana gabe panuturi para daton di tonga-tongata di tonga-tongani keluarga ta di tonga-tongani masyarakat sudi mau lihat mah di hamu akamanami marsangap batu hatta marsangap mau putara aja silai sabungan marsangap marak kita peparana putara aja silai sabungan selalu turpuk namar haujaku si selalahi bolak horas marida